Flora tulevik, mis mängib TLTL-i jalgpallis, vaatame ära vahepeal selle olukorra, kus siit vasakult äärel Floran kasti tulemise väga ohtlikult on tulemas. Seal on võimalus tekkimas ja Karl-Roomet Nõmme, tänavuse loojal väga heas vormis olev pika kasvuline tuleviku puuriluk, võtab selle palli lõpuks sülle ümber, et midagi siin üldse ärevus tekitaks. Aga nüüd Vassiljev lööb ja lööb hästi ja hästi tõrjub siit ka Karl-Roomet Nõmm. Järjekordne nurgalöök Tallinn SV Florale arvukalt. Nad mais küll väljakule naasis, aga loomulikult mitte päris suurteks minutiteks. Lilander lööb ja sealt Nõmm tõrjub. Hea tõrje Karl-Roomet Nõmmilt. Juhkam seal klaarib ning nüüd edur otsimas pikemat varianti sealt ette. Herol minemas ja sealt on siit nii-öelda mängu sekkumas, annab palli kiirelt ja Järvelaidile. Veel loetud hetked ja milline tõrje siit ja Sappinen lööb ja sealt võtab uuesti Nõmm ära. Uuesti on võimalus, uuesti Nõmm. Lepik lööb, tuleb väravalla, ei lähe see pall sisse, ei lähe see sisse. Milline draama siin viienda lisaminuti lõpus. Vile vaikib ja suudab siit tulevik klaarida. Karl-Roomet Nõmm on tänase mängu kangelane, kui seal väravas.